Assalamualaikum. Pada video kali ini saya akan cerita tentang sepeda yang baru saya rakit. Sepeda merek apa? Ini dia, sepeda Federal Pussycat. Untuk part apa aja saya pakai untuk bangun sepeda ini? Tonton terus videonya ya. Nah, ini nih sepedanya. Jadi kemarin saya ditawarin sepeda Pussycat merek Federal. Kebetulan emang lagi nyari Federal, ada yang nawarin tipe ini. Katanya sih enak dipakai. Cat masih full original. Tapi banyak yang luka-luka gini ya. Maklum lah, udah berapa puluh tahun. Sementara masih belum saya cat, masih bingung nih dicat apa enggak gitu. Tapi kalau untuk warnanya ini masih aslinya guys. Kemudian untuk spare part, kemarin kebetulan dapat spare part termasuk klasik juga ya, Shimano Altus C10. Masih komplit full group set, mulai dari RD, crank, FD juga C10. Nah, tapi kalau untuk brake lever saya ganti pakai merek Light Pro. Untuk shifter, ini shifternya Shimano Altus C10 ya guys. Modelnya unik, 7 speed. Untuk depan triple. Kemudian group set itu komplit sama hubnya juga guys. Ini hubnya nih. Hub belakang juga sama, masih bawaan, cuma ini stikernya hilang. Cuma rantai yang saya ganti pakai VP apa ini, warna gold. Remnya juga pakai cantilever nih, masih bawaannya Shimano Altus, komplit sama kabelnya juga. Paling diganti brake pad ya, karena karet ini kalau diganti udah keras banget, ini malah merusak. Untuk area kokpit setang pakai stang karbon ya, lebih gimana gitu. Untuk stemnya pakai stem alloy. Kemudian untuk hand grip pakai merek Rock Pros, ringan dan empuk nih guys, soalnya spon. Headset pakai yang biasa aja, merek apa lupa. Dan untuk seat post pakai merek Kalin, warna chrome. Saddle pakai saddle variasi, bentuknya sih mirip Basic Arion ya, tapi enak nih dipakai. Kemudian untuk pedal pakai loop Keo isi, karena sepeda ini buat di jalan raya aja ya, jadi pakai pedalnya pedal road bike, murah, enteng juga. Roda, untuk roda free hub masih pakai punya Shimano Altus. Saya rakit pakai rim Araya TM 840. Ini velg idola anak-anak klasik kayaknya, Federal.
Kemudian rujinya saya pakai lacing lurus-lurus ya. Sebenarnya sih kalau buat hub klasik ini nggak recommended lah untuk lacing lurus gini karena rawan patah hubnya. Saya juga udah pernah ngalamin hub depannya pecah ini. Tapi karena ini buat jalan raya aja, nggak di offroad, nggak masalah sih. Kemudian untuk ban saya pakai Maxxis Maxxite 310. Ban dalam juga pakai Maxxis Ultralight biar enak dipakai. Mantep nih bannya nih, enteng, kencang juga. Mungkin ada yang mau dengar suaranya hub Shimano Aldus. Lancar guys. Untuk bottle cake pakai alloy juga nih. Oke, jadi ini sepeda yang baru saya rakit, sepeda Federal Pussycat, tipe Pussycat untuk cat orisinil semua, warna biru dan biru muda. Katanya sini termasuk tipe awalnya Federal ya, jadi nomor serinya nggak ada. Oke.